Shisha, je nshaka tugire ikintu tubwiye barya bagabo bahengera umugore akuye yibere kugira yonse umwana, bagaca batangura gufyura amaso baraba jone ya bajaji, ibere ry'umuvyeyi, ukamirana, ukamirana, ukamiramitwe umwana ariko Irimo aronka. Amaberere, ingaburo y'umwana. Uja kwinjoyinga iki? Déjà harimo amaberebere, harimo amabere. Je la fois naragiye kwa muganga, ho kuba ko hari abantu benshi, umwana ararira, hagira ko ndamwoza, hagere wumva baba babonye ko umwana ariko ararira, baba babonye ati ugomba ukure yibere tu, turaribona, urabibona. Baba bari kwita Mbona abasore ku ruhande aya, urabibona abasore ku ruhande hajya, abagabo hajya, bati turabe n'ibere ryiwe, ati turabe ko akura yibere. Ni agashuka uba ufise none. None uri umwana arashuhirwa. Vraiment muze muragerageza, sino muratuma abamama tutonsa turi à l'aise. Abamama, abavyeyi, ibere riba risangiye umwana na se wiwe, mugabo mu mwanya umwana ariko aronka, vraiment reka kurama kurya kuntu. Kandi rero hari ikindi kintu utazi. Kandi ndafise n'ikibazo. Nyine umwana kwibere riba ririmwo amaberebere, bonka baca banywa nabo nyine amaberebere. Oya, umupapa hari ukundi kuntu yonka ntakwega amabere. Yonka ku ruhande. Abapapa baca banyumva, mu mwanya wo konka ku mugoroba, abapapa barabizi ingene bavyonka, sivyo? Mugabo avant-midi, ku murango, umwana arafise ukuntu yonka hakaza amaberebere, wumva umwana wawe ariko akwega amaberebere. Mugabo umuntu w'umupapa hageze ko yonka ntakwega amaberebere, uca uvyumva. So rero abantu b'abapapa n'abasore, ijambo rimwe nashaka kubabwira: s'il vous plaît, mureke kudutera amasoni. Jewe Subiza mero mwisaho. Uri kuja kuraba ibere, ntubu ufise joni ya bajaji rero. Yo. Barakuraba mw'isoko afu sose. Rero abamere bari bariyakiriye ngo urumva ngo nubundi ngo ntaco tucera, ngo none nubundi ngo ntibazi yuko ngo twonsa. Uza ubona nyene mu bantu akuye urubere rwose, ukarubona hejuru ngo futu. I want problems. Wirabura. Always. Zamurashira hejuru n'amabere y'inzobe. Ari Basi. sexy. Amabere ari sexy, ugasanga ibere rifise amaribori. Ibaze. Mugabo wirekuye nyene mu bantu, mutive ngo uriko uronsa umwana, wirekuye mu bantu, wakuye ibere ryose riri hanze gutya. God have Hariyo n'utwara abantu bariko barinjoyinga ibere Oya, ryawe. hariho amaribori usanga ari sexy nyene meza, hari n'ayandi umenga ni ibiti, ni ibintu, urabona iki giti. Mu kuvuga muyaranje, mureka kuraba amabere y'abagore bariko baronsa, s'il vous plaît, y'abamama. Isubireko mu mwaka wa Isubireko. 2026. Umumama nawe uri kuronsa, ja mu bwiherero genda.